Turunan bro, Pak. Iya, saya juga foto ini tadi. Burung khas Papua mungkin ya. Pak Guru, ini enak ini dagingnya Pak Guru. Dagingnya lebih enak dari Saya chicken mau sapi. sembelih ini. Enak daripada kasuari. Dia makan apa ini? Ntar Pak Guru begitu copot makannya beda jadi Oh, tidak. Dia makan apa ini, Pak? keras. Gigi saya ini tidak kayak giginya Mama Limbong. Awas Pak Guru itu dia sayapnya keras, dia pukul itu pukul benar. Bukan dia gigi, cuma sayap saja. Ntar Sama aja sayapnya hati-hati loh Pak. Bismillah. Kikok. Beracun loh Pak. Lepekannya itu.